Mina olen Oleks Sapožnin, 81,5 aastat vana ja siis, kui see küüditamine 41. aastal oli, siis ma olin 9,5 aastane. Me elasime Vana-Viru tänavas Tallinnas ja kuna mu vanemad olid artistid ja isa oli tuntud muusik ka, Vladimir Sapožnin, siis me elasime mu vanaema ja vanaisaga ühes majas. Kuna tol ajal oli niimoodi, et ju pind oli määratud, et kui üleliigset pinde jäi, siis pandi mingi ohvitser elama sinna. Ja kuna mul isa omas klaverid õigusteks ole, siis anti nagu pinda rohkem ja siis ma olin sisse kirjutatud vanaema ja vanaisa juurde ja mul oli ka seal tuba. Nii et mina tegelikult elasin nende juures, sest vanemad sõitsid mul palju ringi. Ja sel ööl muidugi ma järjekordselt magasin vanaema ja vanaisa juures ja tulid ära viima minu vanaisa ja vanaema. Need olid Vera ja Vassili Voinov. Vanaisa oli mul suur kinnisvara omanik ja selle tõttu ilmselt teda siis võetigi. Siis oli niimoodi, et tulid 3 komnoort ja 1 eestlased ja 1 vene sõdur. Need noored ilmselt nad tahtsid oma plaani täita, kogu aeg kiirustasid, et nüüd pange ruttu asjad kokku ja vanaema ja vanaisa ütlesid, et see on meie lapselaps. Nad ütlesid, ei loe, sisse kirjutatud olete te kõik siia ja meil on nimekiri, et lapselaps läheb ka kaasa. Sel ööl oli mu isa mitte ringsõidul. Ja siis, kui me tegelikult ära hakkasime minema, siis oli niimoodi, et mu isa näitas kõik paberid ette, see neile mitte midagi ei lugenud. Nad ütlesid, meil on nimekiri ja poiss läheb kaasa. Siis sõitsime veomasinaga sadamasse. Sadamas seisid vagunid ja paremale vagunisse vanaisa, vasakusse vagunisse vanaema koos asjade ja lastega. Lapsega tähendab, naised pandi teisele poole. Ja mina ütlesin sellele, kes neid jaotas, ütlesin, et teate, aga mina ei sõida. Siis, kuidas ei sõida? Ega mina ei kujutanud siis ette 9,5 aastasena, et kedagi tuleb karta või midagi niisugust. Kuidas sa ei sõida? See vist olin esimene, kes niisugust ütles seal. Ja mina ütlesin, ei sõida, mul isa ja ema jäid siia. Sa, mis su nimi on? Ma ütlesin, Oleks Sapožnin. Ja õnneks, see ütleb, kas sa oled selle artist Sapožnini poeg või? Ma ütlen, olen küll. Ja sel momendil tulevad need komnoored just, lähevad järgmise perekonnale järgi ja tulevad ja tema ütleb, kuulge, mis te selle artist Sapožnini pojast siia tõite? Aga meil on nimekirjas. Palun, nimekiri on siin. Tema on ka ette nähtud. Saatke poiss tagasi. Ja siis pandi mind kruusa peale, mindi järgmisele perekonnale järgi ja mind visati siis seal Vana-Viru tänavas kruusa pealt maha ja nii ma jäin maha ilma oma asjadeta, ilma millegita, aga nii ma jäin Eestisse